Mauliate. Lalu lodang ma muse tu Tuhanta Jesus Kristus, siparholong roha i. Gabe. Lalu lodang ma tu Debata Tondi Porbadia na manuturi hita, mangajari hita saluhutna. Gabe. Lalu lodang ma muse tu angka surusuruan, angka na badia. Lalu lodang ma manggohi tu sude na tua-tua na mangkaholongi hita di bagasan ulaon on. Iya. Adong tua-tua, asa tangkas Purba, tangkasan Pahakola, asa tangkas hita na dumang, tangkasan mamora. Jadi bagasan ni, asa tangkas dibege Amanta Debata sude na taulahon on. Baen adat ni hula-hula i, jalo na manortor. Horas di hamu parsitaan. Asa anggo hata ni tua-tua, asa Sianjur mula-mula, Sianjur na tompa, Debata do bonana nang Debata do nang ujungna. Alani, baen damang gondang mula-mula, padou do horas tompa. Anggiat ma minta masa martua-martua Debata di pengantin baru. Songon na tua-tua i haru hutigi, asa mangkuli ma tagari hawana palu-paluna, songon on taon i, antong ma hamu pengantin baru mangabing-abing, sai anak ma tong boha na sumuna. Marhite i, asa diampang gabe liat parhorasan, las dison ma sabi-sabi nami tu hamuna hasuhuton, baen damang ma gondang liat i. Jadi, nunga sabi-sabi hami hamuna hasuhuton.